Limbad na oras yung manen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may sa manen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito ilaeng channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingding ngayon. Boss, sikalangan tayo mo iti simbahan. Nagsipngat, mabutangak. Anya? Maganda pati dita. Nga awan ti ulo na. Anya? Boss, pumanaw tan dito eh. Nagsipngat. Oh my God! Mapantay ti agdan nga umula iti kampanaryo. Anya! Oh my God! Boss, anya ka dito yan aramidin ta dito eh. Anday ka. Andatan diti ruangan ti kampanaryo. Boss, anya ti aramidin ta dito eh. Sige. Kitaan no nakalukat ti ruangan. Kitaan ti ruangan ko na. Oo, boss. Nakapadlak mat, boss. Lukas ta. Awan taong iti kampanaryo? Boss, no awan tao dito oy. Sino nga iti nang batangtang iti kampana? Alalya, boss. Wano, pade nga awan ti ulo na. Ada kano ket kasta. Nagruna ka iti kastoy asimbaan nga awan pade na. Boss, ada pade dito nga awan ti ulo na. Ti salbagan. Takurot. Hoy! Uray nakwa! Intarayan nakibini dyan simbahan. Nangaminter aramidin tayo dyan, boss. Awan nga ron tao. Pinasip ngat. Ngamadata pa ila ijay. Takurot kahit di. Salbagan. Anam. Apay nga taan na batangtang ti kampana. Asin natin ang batangtang. Iding tutawan mataway jay anak kita ta. Punak kamin kan ka, boss. Ada pa di ijay nga awan ulo na. Isotin ang batangtang iti kampana. Salbag ka meta. Agdiritsutan ni Jipasdek. Ijay ta na matulog. Santa na mapan, ijay mansyon. Paos lakay. Nabatangtang manan ti kampana ijay simbahan. Nangagaw. Ay, nangag kumait bakit? Asino nga tati ng batangtang ngay? Ay, Idinto ta kunamot dagiti tao. Nga awan ti talay dagiti kampana ijay. ay, jakam mo bakit? Burbur jakan yak dayta. Amangan nga ta, nadalimad amang batbatang-tang iti kampana. Noda, asinaw. Jakam mo Gantian mo, kitsan nga itulok, isa kristan iday nga damapan mang batang-tang iti kampana. No di isulaan. Wan, ta saan idi amabaling. Nga oray asino na ditan sumang at iti kampana riyaw. Kat batangtangan na dagiti kampana. Tingat ta sa kristan iday, imang batang-tang ita iti kampana. Iti anya agapaw. Unan niya. Anya ngay agpaiso ti makagapaw. Abatang-tangan na ti kampana iti kastoy at nga trabi eh. Kasta ti damag ko ijay kabisera, Ma'am Carlota. Numaminsan, mabatangtang kano ti kampana ijay simbaan, ngam ititang nga trabi eh. Anya? Asino nga iti mang batangtang? Saan da kano nga amuno asino, Ma'am? Anya? Uray siyak, Ma'am. Agsidda awak mat iti kasta na damag mo. Anya nga tatiga po na akasta ter aramiden da. Idinadamag ko day tabanag. Rinantak ti mapan ijay simbaan. At nakitak nga awan mo't padi ijay. Awan pa'y tao anadanon ko ijay. Kat, isa kristan nga agigigom iti tulbak ti ruangan ti kampanaryo. Saan mo nakita? Saan, Ma'am? Tinasaya at Ella. Mapunta intong bigat ijay simbaan. Kayat ko akitaan ti kampanaryo.
iti simbahan. Saan ang mapukaw ti tao? Agdalat tao may mapanagkararag. Nasaya at ti ugali dagiti tao ditoy. Nangruna dagiti babae. Tauray awan gayam padi ti daytoy a simbahan. Ngam ay aywanan dati simbahan. Itiruar kanitunan. Padasek a kasarita dagiti tattao ditoy. Napasnag ti panagkararag ni Ma'am Carlota ang nakaparintungan. Nalpasan ti panagkararag ko. Isunga muna akong di tarwar. Itirwar laangan ti pangurayak kan ko. Talaga ka tingawan padi ditoy, kapsan? Wen kapsa, nabayagan. Kasta ka di. Iti anyaga po ngawan padi ti dayto a simbahan, kapsan. Niya kwa kapsa. Saanin anas kan nga ibagaktan ka? Ngam, kayat ka di dagiti tao nga dapadi ditoy? Jak amo kapsat. Ngam no para kanya. Nasaysaya at no adda padi ditoy. Ngam Ngam, anya? apay kapsat. Saan mo anadamdamag ti maipapan iti daytoy asimbaan? Kwa, kapsan. Basta ti makuna. Nasaysaya at no adda padi ditoy. Ngam no bilang ta adda padi ditoy. Nasken ti kanayon a panaganlad na. Anya? Wan kapsat. Tat sapay la ko ma. Taadang to padi ditoy. Ngam nasken laeng ti panaganlad na. Ela, nagngato ti ayan ti kampana. Kasano ti ipapanda di taan ang batangtang. Kat nagngato, kan adamot padlak ti ruangan. Diyak mo ma. Kuna ti daduma, awan kano ti tali dagiti kampana. Wen nga rod mama. Kasta ti ibagbaga dagiti daduma. Ala, agawid takit din. Maamuan tayo tumatlang no asino dayta amang lukloko kada tayo. Ma'am, Panang loko dayta ngar aramidan na no asino man dayta. Anya ti kayat na ang mapasama. ala ma'am. Agawid ta nga rod. Senyor, imayag dito yung opisinan, takayat ko nga ibaga, tinangag mi tirabi. Kanya tayo tabay. Senyor, amo yung kadian nagunit ti kampana ti simbahan, idi na minsan arabi. Posible, bay. Nangag mi kinitungan, senyor. Gap-gapumi ti sugalan, iti day di arabi. Idi na batangtang ti kampana. Kat nabang kami ti simbahan, iti day di matlagon daway. Numawan nakita mi ataw. Kanawan matpadi jay. Mas daw kami launay, senyor. Gaputawan nakita mi ataw. Ngam no ape ang nagunit ti kampana. O sino tinang patangtang iti kampana? Diyan mo, senyor. Babayagan at simpo asana na ba't patangtang iti kampana iya simbahan. Apa itan? Amuan mi, no asino tinang batang-tanga, senyor. Abuan nyo. Kat idatag nyo kanya. Nasaya at launa. Kasaan anak kadanon dito'y puta dagiti lalaki. Anak kita ti tagawanawan. Pinailon mga dagos ni Mang Ansong dagiti paltog tayo iti kuweba. Asaan unay nga dayo dito'y kuta. Aging ga ita. Adapay lang ijay dagiti igam tayo. Pataben, pana, san dagiti palto. Sa bagay, nasayat man. Itikas na. Nubilang tad daw may dito'y tattao. Nangruna dagiti soldado. Makita na, ngawan paltog tayo. Saan da nga gatap ka da tayo? No di kat, ibagadaga tayo lang a pumurok dito'y. Anak ko nang natakot mamati da. Nagadda yun dito eh. Yung apay nga adda tayo dito eh. Alusutan tayo to dahito no bilang, Ami.
Tinas kan? Awan makita dang armas tayo. Sa bagay. Dagitaging lalay nga soldado. Sa dangag sigurado. Gaputa makipinat tayo kadakwada. Lando. Apo! Apo! Ayan ay baro. Kaya't ko lang tagdamag, nana. Anyati damagem baro. Dito'y abanda tinaturong ko, nana. Kaya't ko kumalaing tagdamag ka, nana. May papanigisimbaan. Ha? Asino ka nga maing baro? Kaapay nga agdamdamag ka. Agdadamuak ngamin dito San Isidro, nana. Kaya't iso amagmag na kaya't ko man tagdamdamag ka na kiti babalay. Kas ka na kayo, nana. Ala, umay ka dito, baro. Umunag ka. Taag istoryata. Ay nga, asino ka ka, day? Anya tinagan mo. Siyak mi Ismael, nana. Agdadamo ak iti dayto nga ili. Magipagnanaeda kiti ulitid ko dito San Isidro. Ala, umay ka baro. Umunag ka. Sa ijay, ti pagsaritaan ta. Sino di baro akinasarsaritam itay bakay? May sa nga agdadamo dito isang sidro. Nagdamdamag laeng iti maipapan iti simbaan. Aya. Napasnag isaritaan niyo. Iswasa na kon ngay masidag. Amangaan ko na no makasingaak. Di masidag kalat ako ma. Nagdamdamag laeng maipapan iti simbaan. Napan ka no nagpasyar ijay. Katawan mo't patay. Ket inistoryam may papaniti simbaan. Una, Apay ngay anak kadanon dito'y ayanta. Ibinto tagdada mo ditaw eh. kaya't nakanungarod di ang pagnapag na. Uno ang paspasyar. Kaya't namat ti mawatwat. Iso amag na magnalatan. Ket agdamdamag mo't kan akadagiti tao. No apay nga awan ti padi iti simbaan. Aya. Inistoryak ti amok pa ipapan iti simbaan. Adag iti papadi ana idistino iti simbaan. Ket naknatay da. Ket anya nga iti kunana. Mas daaw ah. Ano apay mo takas ta tinapaspasamak iti kalabas. Nagduduma ti istorya pa o. Ngam awan ti makamaw. Iti pudnaw apas pasama. Anya ti kayat asawan da ita, Simon. Amangan matno dakes ti ipasimudaag ti panagbatangtang ti kampana. Patpatsyam. Adala tao amang lukloko kada tayo. Amangan no dagiti tao nga awan maaramidan ta. Nga ta, Tasido kumapay. Palalang ti tao amang aramid iti kasta, anita. Kaya't na lang ariribukan ti panunot dagiti makang tapno adapada na abagtit wenno bala. anyo. Apay, ano kumatidakas nga ipasimudaag ti pandakapatit ti kampana no bilang alaman. Amangan mat no adda umay aditigra. Wenno saan? Amangan mat no. Jakam mo! Di kagbalin abala, anita. Saan man natila pang panunot ang maipapan iti na itaapanan? Lalpasan na ikiing pintak. Sa bali manin na ikiing pintak ang nalpas ko. Napintas. Rina? Victor? Kunakon kat nga ka dito eh. Oh, anya day tararamidan. Baby. Napintas ah. Dito'y kaditurod day tayong pintam? When? Napintas ah. Adda babae kan lalaki ang nakatakder. Sinalabay ti lalaki ti babae at nakatalikod da. Kasangsang yung damit ti kataltalunan ang matanawagan da. Amon kalino asina dagita I lovers? Asina da? Data. Ah, Anit
Makunam iti pingping ko. Napintas. Jakin pagarup analain ka nga pinta. May sa dayta pagugustok nga aramigan. Umay ka, Victor. Agner yung data. Agdabalon ko dito'y amakan. Ha? Umay ka. Pagsangwan tatibalon ko. Kaya't ko akiliwon nyo ray jay at tungan. Kaya't ko ayog yun dito'y kota. Ami. No diyo kaya't tiyag tignay. Siya kon tiyag tignay. Ami? Ha? No diyo kaya't siya kon ti mga ramit. No ita, nalabit, napalagda, nang runa, taabdan soldado. Ipagarup da asaan tayong agaramid iti kinagtakas. Ngam kaya't ko agundawayan tayo day pa nagtalagda. Kat kamagan nyo day chay at tungan. Hindi pa'y laaplanok day tang aramidan. Ngam aging gaita. Saan pa'y anay patungpan. Ami. Kaya't kung agbalin abalod tayo day at tungan. Dito'y kota. Makaritak kini Ami, Lando. Iso, sige. Aramidan tati ko nana. Makigasang-gasat tan maansong. Sumalog ta. Kat mapantag paliw. Barang adagundaway ta amang tiliw kinitungan. Sige. Aramidan tati kayat ni Ami, mangansong. Bag, ayan ni Rina. Diyan mo, madam. Nasipngatan, ngam awan pa'y laang. Amangan mo't no. Amang ano na pa ni Jacinda, madam. Apay adi nagpakada no bilang. In kayo kita ni Jacinda, no adda ijay. Sige, madam. Mapan kami adwa kinitungan. Agkotse kami na mapan. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumay panubos ang manapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga ano may panggapeng kan iti sumaruno ngayon kami patalatang. Sa di ko tipatlayan na. Iti kalapo ko. Yung padasan tati agpaliw iti mansyon da mayor. Amangan lang na mayroon na makita tanitungan. Sige. Dumagas na nga roti dyan. Ha? Kotse. Nakita mo sino dagiti nakalogan, mangansong? Saan? Gaputawan mo't silaw iti unag ti kotse da. Awan sa baling at dalugan na dito eh. No di da Senyor Simon. Uno saan? Dagiti pasurot na. Wala niya. Amangan mo't no dagiti pasurot da Senyor Simon. Tinakakotse alimabas dito enta. Mukas ta. Mang panunot ta iti nasaya at nga aramidan ta. Pasensya kayo Nalipatak mo't nga agpaisan tinagpakada kini mama. Jak imbaga nga umayak diti asyenda. Itay pa'y kang magsapa nga awan ka. Wan? Mang Bart, sa anak asumurot kada kayo. Gituyak na nga na maturog. Intong bigatan ang mapanak ije mansyon. Sige, ma'am. Idalon ni dayta kini, madam. Nagpakada kami nga rodan. Sige, Mang Bart. Asino dayta nagbalangan iti kalsada? Balang samat, boss. Pa'y mantabusin na. Saan ba't nga ko ti, boss? Nakatagdar lang tayo ti sangaw ti kutsay. Agbalang samat nga paiso. Tuan, yung kapapanawan. No kasapulan ay kam iti pagnakman na, aramidam. Awan, boss. Ay, si Kabala. Aglisi kay tinalan na eh. Ano saan kung taran ka? Kuman! Sika driver! Ipurwak mo dito iti pagtagwa! Agawa! Di mo gamdang tilumaban, tamatay ito ikadwa! Sige! Anto iti pistola! Matadak! Anay, pagipanan nyo kanya! Agawa ang timagda! Basta magna ka lang! Kat di ka garamit iti dimi kaya, tapal tugan mi taulong! Anya nga ta ginungod
ko akan buong. Dangat amang bay. Asin iti pinaltong ganda. May sa kanal buong tinangag ko. Anya nga ta tinapasamak. Sapay ko matawan na dangran at tao iti dadya ang kalibuong. Tinasayhan. Sombra kakitin iti pagnanaadan ni Kinana Marcin. Intong bigatin nga amwak tinapasama. Madam, ang ni Rina Jacinda. Intong bigat ka nun, ti panagawid na dito mansyon. Anay ko. Aguray ka. Anya tinapasamak ka. At duha na lalaki anang sanib kada kami kinitungan. Anya. Pinaltugan na di may isa. Kat natamaan ti abaga ka. Anya. Nukas ta. Ay, mangayap ka iti kadwam tayo panda ka iti ospital. Oo, madam. Anay ko. Masalamat nito. Diyan ka mo. Ala, agawang kititak man niyo. Tapno daras ta makadano ni hospital. Boss. Damgis lang ti sugat ko. Nung masapol amaga sa nakatakos. Tagana ko ngayon maganda dito eh. Punti kayo. Sagat nakatakterak pa eh. May magkumahan mo. Nakatugawat tatlo sana ang mabannog atas to eh. Kumusta ka? Sino ka? Apay nakabungod ka. Dahil talamatan tayo makikita. Anya tirik na, tinakarakot itiray ta kayo. Ano ko atandag dito eh? Awan basol ko kada kayaw. Sino kaya? Apay ngayon nalanak dito eh. Tapno agi kaya ka. Apay, anya ti basol ka oh. Ato, tibasol mo. Iso abayatang itadag iti adon, awas basol mo. Ruk atandag dito eh. Ruk atandag dito eh. Di na panawat, babae! Lando, itan tirugi, ti panagibalis ko. Mami, Agyaman ang kada kayo. Nagbanligi kayo. anya tira may damo tibalog kayo. Inut, apatayan. Lando, sigurado asa pulong dantungan. Iso anas ken akanayon tayo anak kasag ka na. Bueno, kasarsarita ni mga ansong dagiti kakadwa tayo. Anas ken nga agtitinulong dang agpaliw ti aglawlaw. Pamangan, no adda makadaanon dito hi akabusan. Sino ka? Rebuilde kayo kaday. Ruk atandag dito eh. Ruk apang kang tulaan dita. Numay sa kanton, apang kay. Anya, ikatunta abungot mau. Sino ka? Apay adito ikabakiran tayo mau. Rebuilde kayo kaday. Naal-alam. Kaya't mo ang makita ti Rupa. Mabiit lang. Tay katot ti abungot ko. Aday ka. Ningningan na. Ana imbag. Si kani, Siya, ti babae niya yung dadanas mo. si kani, ami, pangasim, rukatan na dito eh. Malagit mo ka ditida mo. Nga inaramid mo kanya. Rinabas na! Aging gana umana! Wah, Kalpasan da ito! Pinapkapin na! Aging gana kakapsuta! Impagarok mo iti ninataya kon. Iso nga intapok na iti bakras. wah, Namnag ka sa takpay lang. Tasibibiyagak nga aging kaita. pangasim, rukatan na dito eh. Hindi na daol mo ti masakbaya! Ti kinatao! Yarap pa po iti biyag! Wah, Saan ka anak iti naramit mo? Inilit mo manan! Impupok na iti pasdakyo! Kat inararamit mo iti kayat mo! Nga
Ngamno ita. Pukwa kamatan. Tungan. Katsan kan apalubusan pa. Agumakmutkan ka! No kasta, rukatan nagaro bitoy. Iti kasta, maarakop na kat maarakop ka ba? Ikarik ame, saan ka baybayan? Saan ka panawan? Anay, itong tarnak. Saan ka di ako dam? Daytoy pay! Ustad, bakawan na. Abe, saan rin ang nakon ang taran? Inupin ka, patayan! Ansong, parparigatan niya nitong anitikupta. Bayam lang. Kurang pa deta akatukad ti basol na kini ami. Mga ansong, Bayan tayo latang ipapas na ti pungtot na. Saan tayo makibiyam? uwan mga ansong. Karamidan tayo kidi. Agridan tayo na yung bagay. Kasigurado, sa pulong dan itong an. Kat sigurado a rebelde ti atapon da nang italaw kan kuana. Kat amangan pa no dagiti soldado ti kadwada amang sapul kinitong an. Di dalam mo ada diti pasurot ni Senior Simon. Kat agkakadaka sa katao. Anay ko, santangan ako nami. Pagkawanan ako na. Sige, Na, saan ka nakuktaran? Kat may mayat ti sumaruno nga aramida kan ka. anya ti haramidam. Mabit lang. Pinindot mo na ita, hindi sumapanam. Wan. Kat una at apanaan dagiti sakam. Saan? Di mo aramidan ti kasta. Irugik iti sakam. Agingga iti ulong. Saan? Kasi na, di mo kumaramidan ti kasta kanya. Ikaw nga ti kwarta. Basta di nagpanaan. Tukatan na ito'y. Ipakita kan kapilain ko pumana tungan. Ame! Saan? Pagasim! Di ka garam. Tanod garaw ka. Amangan nurita mula kat mo ti mataman. Saan, ame? Saan? Huh? Takrot ka matgayam tungan. Ingagarat ti di mang tamatin ka. Ngam kastaw na yan ti butang mo. Erok atatak di kay ame. Ikaw kay tiada kwarta. Kasupakat. Pinagbasolak ka. Ano ang kwarta ti tantugan ka? Pakawalan ako ba? Di ka garam. Agtuyan ti sumaruno at pana. Saan ang... Oh! Nasakit ka ditong an? Binibakan ka! Marik nang ti sakit na umay kayo at tinatamaan! Ame, gusto ko man. Pagasim! Takiragsakap ti panagpakasin! Katlating itak! Sadyak ang mo ti mangati! Akat iti inaramit mo iti kanya! Awanan ate! Papagayam, adon ti makangkangag iti patik ti kampana iti tengat rabii. Pagam mo tayo siguro daytan adamag, papagayam. Ngam, anya nga ta ti pasimudaag daytoy kada tayo. Addateb kung kuna, nga amangan numaal-alyan ti San Isidro, gapu ti panagpukaw idi dagiti padi iti simbaan. Ngam, anya ti kaya tasawan dagiti mangibagbagay ti kasta? Pudno nga ta? Wenno, maus-usigan ti konsensya dagiti adda iti likudan iti papatay dagiti pati iti simbaan. Bueno papagayam? Da kayon ti mangsungbat iti dayta asaludsod. Katapno malayayan ba si tirik na tayo? At iti may sasunata nga intay imdingan.
Elizabeth, apo. Agyaman na tasimbang patkan. Apay ka di apong. Ay naapok, madanagan iti sasawom iti radyo. Saan arumbang apakibiyangam dagiti kakasta abanag. Anya akakasta ba nag-apong? Nga adda tao iti likudahan ti ipapatay dagiti paday. Apong, dayta ti adday ti kapanunuta. Isumay sumit timbaga. Apay, agpaiso ka di apong? Nga adda ng patay idi kadagiti padi? Awan, ti makaambuno kasta ti napasamak, apo. Iso adi kagsasaw iti kasta. Paado a tao ti makangkangakan ka. Ano nga lumaisagmak ka? Iti anya aga po apong. Apok, agtanang ka kuma. Agtanang ka. Lagi-lagi pang kumaday ta nga imbaga. Tunggal may saita. Kat adaygam ng armas na mansong. Dito ti may parbay. Sakbayan tayo dagiti umay akabusor. Namahan tayo dayta. Kasanon no aduda. Nang runa, makadwata na iti soldado. Pasabtan tayo ida iti pana nga da sabidong na. Mangansong. Ado ti naisaga na para iti dayta landa. Ado ti igam tayo. Kat malabanan tayo ida. Agunay kayon, Bart. Sana nasken nga pakamuyo ka dagiti soldado tinapasamak. Senyor. Sa pulon nyo nitungan, parmakan nyo dagiti nangitalaw kan kuana. Senyor. At damot paltugyo. Kabalan nyo dagiti tao anang italaw kan itungan. Ipakita yo ka dagiti soldado akabalan nyo. Ipanatnak yo kada kuada. Asaanan anasken tika dada dito San Isidro. Da kami kanilang, senyor. Saan niya kadwa da hepe? Ado kayo a tao. Iso akabalan nyo dahita. Sige. Agunay kayon, Barn. Sigurado a rebelde dagiti nangitalaw kanitungan. Ti importante, mapatay yo dagiti rebelde. Wan, senyor. Iti dahito yung banda ti nakapasamakan ti amin. Kat no bilang sabi nung atati nagturungan da. Ang mga nagtulong na iti kabang bantayan, boss. Sige, sumangat tayo ti bantay. Ang mga no rebelde nga agpaiso dagiti nangay talaw kinitungan. Kita niya, gapo, boss. Diyan mo. Ala, agunay tayo. Sapulan tayo, dagiti rebelde. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Iti sa iro akong nakapintingan tilangan. Gapo iti buteng na, wano danag na itay, iti ba ng pampanakan ko na. Naawanan iti puot. Takrok na gayam. Jak na pintertero dagiti panakan ko na. Ngam kas taunay abutang na. Ganabang sa iro. Agyaman ka. Takas tala ang tinamay itakan ka. Agtalinag kaabalag mi. Kat saan kanto ang makarukat. Panawa kundi din nakairakadan na apo untik kay. Boss, nakabutbutang ba't ito eh? Kaysa, boss. Mas natakal na tamang kamag ka na tayo. Sige, agina na tayo, pay. Katagsibot kayo. Boss, agsumli tayo. Kaysa, boss. Anya? Ibaga tayong tulangin kanina, senyor. Ngayon, pinasapulan tayo ako tati rebelde. Kaysa, boss. Takrot kayo amin. Boss, talaga ba delikado tayo rarapidan tayo? Boss, di tayo mo, no? Ang damat kiti, kabosot tayo iti. Masikigan, wano iti malikodan tayo. Kung saan iti masanganan. Kaya tayo sa boss.
mga no, kailangan na tayo ariputan, boss. Matay tayo lakit di amin dito eh. Anya? Kano? Di kayo pali natakrot. Ituloy tayo, tiyak sapol. Ganyan. Kasanuitan ang masarakan tayo agagos tikuta dagiti rebelde. Ket nagado abang bantay dito San Isidro. Nagpupuskol pa iti kay kayo iti tunggal bantay. Tas iti da iti bantay nga ayan tayo ta. Sigurado tenyente, marigatan tayo amang paksat ka dagiti rebelde. Juan, ngam aramidan tayo ti amin nakabalan tayo. Tapno mapaksat tayo dagiti rebelde. Nasken amakam magtayo amin ida. Tenyente, manuha ta grupo ti rebelde ti adda ditoy. Naglawa ti kabambantayan dito San Isidro. Dahil tayo dito mo. Tamanipod ka tayo dito. Awan pa'y tinakita ka rebelde. Adda na'y padamag idiapan mapatay. Agapuanan ka no ti rebelde. Ngam, awan mo ti makaipanuknek. No talaga rebelde ti aking gapuanan. Huwag nga rin tenyente. Mabali na rebelde ti aking gapuanan. Ngam, awan mo ti makasaksi iti pasamak. Ket, kasanong tenyente? Agpatuloy tapay ka di iti isasangat na. Juan, ikarigatan tati mapan iti tapaw da iti abantay. Hepe, di magasat dito yung police station, tada ited ko kadaki. Tanya dahi ka, mamanita? Agtoy. Sobre? Juan, papaitad ni Simon. Awan maibaon na, tadamat na panandag iti pasurot na. Ma'am. Awata mo na iti asog, Hepe, tayo nakon. Pagyaman ak, ma'am. Agpaay kada kayo dayta. Allowance you, kada giti kakadwam. Iti makapul. Ngam, ma'am, nakababayanan. Kanayo lang ti paragit ni Mayor kana kami iti allowance. Kasta kasingpat ni Simon, Pepe. Iso adi kagdan. Kaya't nalaang ti mangipaay, iti pagsayaatan niya. Sige ako, mapantay di tindaan. Pamakitsindata, kumatang ta itinatang. Wala pong Gumulpitan iti abastuta. Bullshit ka, bakit? Agmut-mut, taling ka magmagmo! Pasensya kayo, man. Mapunta na po. Ay, uwan, mapantan ako. Agawaan ta. Una, hindi di adto niya. Isu lang nga rodin tinakabasol. Isu pa'y tagungat. Una rod ako. Di nakitkitaan ti pagpagnaan. Tumalang ti ang amin. Ala, bay amon. Unay day giant nga asawa ti Mayor apo mo. Nakabut-butan. Uwan ako. Nakabut-butang day di atao. Iso anarikat akong kontraan. Talaga ka di akasta ibabak ng atat tao. Uray basol da. Isuda pa'y lati agungan. Mala, umay kan ako. Agturong tandi ta tindaan. Aggatang ta itinatnatang. Wana pong. Kakadwa, ada yung beti matulong tayo. Ngam awan matlat tati makita tayo akota. Huwag nga rin, boss. Ituloy tayo natati magna. Boss, saan tayong sabat at nyamot ang subli? Di tayo mo, di daw lang tayo magsubli. Nalaka lang. Sige, magna tayo nata. Mangansong! Mangansong! Apa yan? Mangansong! Adain baga kanya pitagawan-awan. Ano dito? At naman yung grupo tinanlaki nga mas asidag di tikota. Anya? Boss Mark, nagsubay tayo. Malaman. Makan mo, masiklatan tayo dito. Unag paiso. Ang subay talangan, tali.
Ama na may sagbak tayo dito. Tuday ta, boss. Ano boss? Ano ti karasaan dito boss? Amang ano masigutan tayo kat di tayo makita. Kadagaya man nagiti. Mangtok kada tayo nga ulag. Nagadukat nga magbagamon. Sige, agsubli tayo. Baliwan tayo tumanan ti umay dito. Tingin awan mo timadlaw ka dito ipapaw ti bantay. Asenyales nga daridelde dito. Awan makita matao, babayin day talarga vista. Negative teniente. Mabannog ka si mga dito bantay. Pagpaliw ta tayo. Ngamno awan mapaliw ta dito. Sumalog ta. Dagiti nga ta kakadwata. Adda nga ta napaliw day tinagturungan da bantay. Teniente. Sapay ko matanda. Sa dino ti Papa Namrina, nakapulis ka man. Sakit, nakapipintas ka. Mapanit iti kabisera, naman. Anya ti aramidam ijay. Adala ka sarita ka tao. Amangan mo't no iti kampo dagiti soldado ti Papa Nam. Imbagak mo't kan kaasan ka amapmapan ijay. Di kaya danag, mama. Saan na ijay ti papana? Sigurado ka? Huwag, mama. O sige, ma. Ina ko. Sarong kalak ni Victor iti kampuda. Saan ko nga aminan kini mama nga ijay ti papana? Taugungan. O sarap kilaan mo ti kotse. Agyaman na kadagiti naalat a report diti pulisya, sir. Tawanan niya man na, ma'am. Sige, sir. Mapanak pa Naturep tayo ta reporter. Siguro, pagbaganan mo kasta nakaprogram. Dili bakit kang kuwana. Ibaga na lapak yan tayo kapanunutan na. Yung amangan, no tayo pa, ipakaisag mata. Sir, diyak nakasalita ni Victor. Kung ti kadwa na nakasalita, sang-sangpod da ka no ang nagkapoy ti bantay. Mabainak mo't amang disturbo iti ka na ginanay. Baliwak pala ang asarong kanan. Agpag na akpay lang, mapanak iti parke. Naibag nga oras po, ma'am. Miss Alban? Well, siya. Sana ka nagbidot. Dandan di ka nailasin ma'am. Nakapimpintas ka ngamin. Agyaman na. Isla, agmay-may saka. Sa dino ti papanam. Kayat ko laan tagpag na mapanak ko maiti parke. Kasta ka di? No kahit mo man, kuyugan kan. Ijay matla ko mati pagturungak. Kayat ko matagpag na ijay. O sige, mapantay ti parke. Agkuyugan. Ang itayan tinagan mo? Siya ni Elizabeth, ma'am. O sige, Elizabeth. Mapantay iti parke. Maayayo ak dito'y parke, Elizabeth. Tang agpapan dito'y parke, adalat na ti kay kayo. Adopi ti nagpipinta sa sabong itaglawlaw, ma'am. Uwan, huwag mo daytan? Maikat ti parikot no may ka dito'y. Malipatam ti parikot mo. Talaga. Maisabalik ti salitaan, Elizabeth. Agtrab-trabaho ka kadi? Uwan, ma'am. Kunak na saan? Awisan ka kung maiti asyan dami. Adan trabaho, ma'am. O may ka? Agpag na pagnata. Talpasan na. Mapantay iti simbaan. Simbaan? Uwan. Kuyugan na ijay. Mabaling? Sige, ma'am. Apat yung ginasaan. Elizabeth, ada ka di amom may papaniti dayti ang simbaan? Uwan, ma'am. Kas makitam day ta kampanaryo, nakataytayag. Kat nailot pa'y tidala na sang atam, sakre makadanon kay tituktok.
Nakasikig ka kano sumangat. Isumat ti kunada. Kasta? Kan idun unana. Awan ti sabali ang makapan iti tuktok. No di ti kampanero. Sana basta makastrict ti oras nino man. Gapo ti stricto ti padi. Kasta gayam. Nabayagan da iti asimbaan, ma'am. Wan, tas makita iti langana. No kay kasta? Napintas kan nabakidlat ka. Katipagsayaatan na. Nakalukat-lat ti simbaan para kadagiti tattao amayat na mapan agkararag. Saan anarikpan? Wan, pudno day ka? Adalat tamot dagiti agboluntaryong agdalos. Itiruar, ganito unod ti simbaan. Isang mitlagayam akanayon anadalos. Kan napintas itiruan na. Ada dagiti agduduma ti Maris na asabong. On, ma'am. Gaputasan abaybay ang dagiti tao. Malaksid dito'y simbaan. Awan ka din ti among Elizabeth. Awanan, ma'am. May papan iti padi. Saan mo ka din nga amo no apay nga awan padi dito'y? Sigun iti istoryaan ang nangag ko. Natnatay dagiti padi dito'y, ma'am. Gapo iti data. Awanan ti simmang baypay apadi dito'y. Anya nga mintin patay ta? Nagdudumamot lang ti istorya may papaniti data. Adag ko na nagsakit da. Adamatag ko na saan da na nakariin iti dada. Anya? Kasta tinangod ko nga istorya may papan iti daytoy asimbangan. Ano? Kumusta ti balo? Agpakpakaasi. Ikakano iti danong. Mawaw kano. Kat, inikam ka di. Sana siya tinanggap ni Tomas. Ano ti planom kan kuana? Talaga ka di apatayon? Tanya pa'y ko ma. Namsak ba yun? Naskan arit naon na ti inot nga ipapatay na. Kasta ti katukat ti bason na kanya. Sige, makaamukan kan kuana. Pinapod no na. Awan pa'y lang ti inaramid ko agrabe, mang ansong. Ilaan pa ng kugkug tarko kanya kuana. Ami, Ngam na ita. Bayak pa'y laang nga agriga. Anya ti kunam apo? Nagkuyog kayo iti anak ti mayor. Wala pong. Awan makunakkan ko na. Nalakamot na sitkan. Saan akasi ti inana narungsot? Anya? Nagpaspasyar kami apong. Napan kami iti parke, iti simbaan. Kan tinaude, iti restaurant. Isong tinaggastos. Saan amay parang? Saan amabalay? Apong, apay, maikulkulan kayo mat. Elizabeth, apo. Saan amabalay na makikuykuyog ka iti anak ti mayor? Ha? Apay, apong. Basta, liklikam na diya tao. Saan amay parang, apo? Paritan na ang makilangan kan kuana, apong. Uy, iso aliklikam kuma, apo. Apay, apong. Itian niya aga po aparitan na ang makilangan kanirina. Apay! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ita, tanakain na kayon, Bart. Agdamagakan ka. Kumusta ti panang sapulyo kadagiti rebelde? Narigat, madam. Nangro na katsan nga mo ti pagturturungan mi iti kabakiran. Nayawaman kami pa yan. Sa amin nga mo tinagnaan mi iti panagsublimi. Anya. Sana basta makamagdag iti rebelde, madam. Naglanga ti kabambantayan. Wino ti kabakiran. Kasano itan? Nupay kasta. Baliwan minto ti agsapol, madam. Adula amin ngamin nga aramidan niyo.
Isumat nga nintibili ni senyor, madam. Kasano pa'y ita ama si kasoyo ti plantasyon. Nang runa kat adda dagiti soldado nga agron-ronda iti kabambantayan. Amangan no matiktikan dati plantasyon. Madam, Bayan niyo pa'y lang dagiti rebelde. Tasi kaswan niyo ti plantasyon. alam, kasanan itong an, madam. Bayan yun nitong an. Ti plantasyon ti asikaswan niyo. Matumpal, madam. Kumusta dito'y pasdan? Kasayaat, madam. Ano ita ti koleksyon? Nasaya. Alaak ita ti koleksyon. Wen, madam. Kat dagiti babae ang nakapopok dito'y awan ka di matlaang tinakalipas. Pawan, madam. Kasarula ko mga makalibas dito kat nagngato ti pasdag. Saan da makalibas dito madam? Nasayaan. Tawan mabalinda. Oray ang sasangit na pay. O sige, yag mo tilistaan kanya. Takita at numano tinapastrak ita alawas. Pawan, madam. At apay koleksyon tayo di marihuana. Saan ang mapukaw dayta? Talagang adda. Tadayta ti may sa agagara. Dagiti umay ditoy. Ababaknang. Kaganwa, awanan ti taraon tayo. Magmanumot tayo, timanupan tayo. Isuarumbang lang amang remedyo tayo. Mapan tayo ti kabalbalayan, kat agkid daw tayo iti taraon. Wano saan? Mapan tayo iti rancho, kat agtakaw tayo iti baka. Huwag ka magaw. Sige, aggunay tayo, kakadwa. Kakadwa, apitin tayong dagiti mula tayo anaten. Kalpasan na, agmula tayo manen. Pinaiwanan tayo dagiti tarakan tayo amanok kada kalding. Isupay apa kay ranudan. Sige kakabsat. Agtitinulong tayo iti trabaho tapno daras amalpas. No ita, saan pa'y amabalin amapan tayo iti kabisera nga agatang iti taraon. Amangan no adakit di mat makatakwat a rebelde tayo. Narigatan. Iso nga ita, agmula tayo, tapno ada pangalaan tayo iti taraon tayo. Apong, sarong karak ti kalapaw kung titanam day dinanang ko. Ha? Uri saan kayo na sumurot, Apong? Gaputa mabanlog kayo laan. Kat kalpasan ti panagapok ijay, mapanak to pa ijay simbaan, tapno kararag. Ala, ngamsan ka ko mga agbayag, iti tanam day dinanang mo ako. Wan, Apong. Mabiit tala ang ijay. Di ka danag, Apong. Kasta ti aramida. Agsagsabong ng dagiti na mula ang masetas dito ayang ti kalapaw. Ay wanak day trasulan. Takas na ko na ni Apong Sela. Kukwa da ginanang dayto eh. Kat ni Auntie Ella kano tinangay aywan dito eh. Ngam, nabaybayan matlaan. Gaputa din na naas asikaso. No kasta, siyak matan ti mga sikaso. Si bugak dagiti masetas. Inakagsak do itayang tubok. Masapul asaan amalaylay dagiti masetas si taglawlaw ti sula. At nababayan na kay gam iti timba. Nagturong iti daya banda. Asino nga taday jay? Awan mat kabalbalayan di ta banda. Surotak ti babae. Hi! Hi! Adita, saan nakamakita day dyan nakakabalyo dito karuutan ang nagkuloba? Amangan mo dakas mut day dyan lalaki. Adan di ka asidag. Diyak agkut-kuti dito eh. Nakita nak siguro. Iso asinurot nak.
Hindi na nakita naglamangak dito eh. Ajay, timanawan. Uraya ka makapanaw. Sakbay arumwarak dito naglamangak. Diyan ko nakita ti babae. Nang sana na dapat tinapatad. Ina ko niti plantasyon. Mapan ko sa rungkaran dagiti kakadwami jay. Ya! Ya! Kumusta kakadwa? Mabalin ka din nga apitan dagiti espesyal amula. Yan, boss man, mabalinan. Sige, agapit tayo. Apurahan tayo nga si kaswanti amin tapno maideliver a dagos. Agawan nyo tiyan po na kakadwan. Darigatan, amahan mo at na makakita kada tayo dito eh. Nang runag at soldado at paspasyal kadagiti kamambantayan. Ano pa ba tagiti rebelde? Kat amangan, numakita da nga da marihuana dito eh. Isa nga mga boss, tagamat ang iti agbabantay iti aglawlaw ti plantasyon. Ure pay, isa nga kawan tayo nga proseso dagiti marihuana. Tapno makapanaw tayo dito eh. Yan boss, yan panakulat. Sana basta makadanon na iti apasat. Tanari ikat tigalang agturong dito. Awan pa tao dito simbahan. Malaksid iti lalaki ang nakasarita kitay. Ismael kanu tinagan na. Naglawan simpot na dyan lalaki. Imay kanumat nagkararag dito. At kinunanapay, at tulungak kami. Tapno umadot yung nagkararag dito simbahan. Nangibing laypay kanya iti sasaw ti Diyos. Kasino nga taday dyan nga Ismael? Apang italaan ang makita. Inak mo taniti unag. Inak agkararan. Kalpasan na. Agawid ako. Natangsit kagaya malakaya. Da kayo kapalay na. Asino ti umingar ka da kayo? Natangsit kayo. Sige kakatwa. Alam tayo amin na baga sa pampanda. Titinulong tayo. Agawaan tayo ti pumanaw dito kakatwa. Aganot sa'yo kakatwa. Agawaan tayo ti pumanaw dito eh. Teniente, adalang ko akanalbuong itidiuni aday. Mapantay ti dayja banda. Wan teniente. Asin nga ta tinagpaltog. Padasin taman timapan iti ayam tinagpaltog. Kitaan, Riliana. Adamot gayang balay dito eh. Wan nga ron teniente. May isa balay ti adda dito eh. Umasidig ta. Ha, teniente. Adda na idasay. Muna nga kwaiso. Ha, may sala kay. Sir, agyaman kami ti panangrok at yung kada kami ti pananghiragad dagi rebelde kada kami. Rebelde? Rebelde tinampatay ti kadwayo alakay? Wan sir, pamaktikin na tayo da. Pagbayad da, tiday tingin naramid da. Sa dino tinagturungan da? Panagkunat nagpadayad da sir. Maabutan yung lakit ti da. Sa ado ngamin ti imot da. Pagrunan ti bagas. Kasta. Sige, asikaswan niyo ti bangkay kamam. Surutan mi dagiti rebelde. Nakadayo tayong kakatwa. Nalimad tayo ito'y adtalan tayo. Kat awan di mga doktal dito'y. Nagdansan na bisa ka sa bagas. Ang sisinublat kayo. Manulang mat akabanda kita. Sa labay, nakadayo tayo. Teniente, sa dino ata tinagnaan dagiti rebelde. Awan mo ti makita ta. Sigurado nga ta rebelde tinang patay iti dahi ti alakay. Kas pati ko na ti lalaki ang nakasarita ta.
Agtuloy tapay ka dito, Teniente. Juan, dito yung banda ti surutan ta, Rilyara. Nakadaanon tayo dito yung kuta kang atwa. Ala, agina na tayo. Well, kaga. Targalan tayo. Ako, kibagas. Tarong tayo. Sugang mo na. Juan, ngam kurang pa dito. Intayo pa agtakaw iti baka. Baka ko naman. Kat nga tamang lapad ka na tayo. Paltugan tayo. Malamay. Ngam saan talata na surutan dagiti rebelde. Sige, agsublitan ni Jakampo. Dito ito abanda ti umayan tayo. Juan, Teniente. Panak ko na. Kat dito yung abanda ti ayan ti kuta dagiti rebelde. Adayon na pasot na ito nadanon ta, Teniente. May kamanungatan na bantay na ito nasangat ta. Juan nga Rod. Sige. Agsublitan ni Jakampo. Ngam dumagas ta pa iti balay ti lakay a pinaltugan na. Ginapod mo na, sir. Saan lang ngay taagun daway ngay may dagiti armado? Sigurado ka kadi a rebelde dagijay. Wan, sir. Armado ta. Iso a rebelde dagijay. May talag daw dawat yang muda. No sana bagas, dingwan. Kuno kwarta. Ket no pagkadkadan ni ida. Patulungan da kami ti paltog. Kasta. Rebelde dagijay, sir. Sige. Aramidan ni ti kabalan mi. Tapno makamagdag iti rebelde. Wan, sir. Pangasayo. Dakas darat tao. Kinapudno na. Rinamus dati kapsap ko a babae. Pinatay dapay. Aniya. Talpasan na. Ti manen amak ti pinatay da. Nalabasdan. So apang asayo, sir. Kamaganyo kumalag iti rebelde. Patya kamasarakan nyo ti kuta da. Amom ka diti pakasarakan mi iti kuta da. Saan, sir? Ngayon panagkunak kat diti abanda. Ngayon, kakla mo no sa dino. Agyaman ak iti daytang imbagam. Ket makipagladingit kami iti pannakatay ti amam. Nasikngetan tan, Teniente. Wan nga Rod. Aglayon ka ni Jakampo. Nakasangpot siguro dagiti padata na panagronda iti kamambantayan. Kanalbong ti paltog, Teniente. Aglingit ti iti dayta kayo. Teniente, at damang palpaltog ka data. Ha? Talaga data ti punteryada, Teniente. Ijay banda. Rilya, takuwaten ka no asino da. Rijay, ada nagtry. Kamatan ta! Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsalan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patalatang. Sayang. Nakataray dan, Teniente. Santa idan ang nasiputan. Sana balin. Ala, amay kan. Mapanta ni Jakampo. Wan, Teniente. Sayang, santa ito napuntaan. Natay ito kumaitan. Pangalan, at ako ma. Kung natay ito ni Senyor Simon, napatay ito kay soldado. Kasan nga ditan? Apang ka na di pasdek? Nagsubli ka man ang inton maminsan. Sige, mapanta na diya'y paraiso. Turay na. Teniente. Oh. Trilyar. Kunak na naging inanakan. Saan pa ito niyan? Kat, sika. Da ka pa ila dito yung nakatugaw. Pampanunaw tak dyan na pasamang itay. Sino nga tadagiti ng paltog ka data? Sayang, Teniente. Saan ta idaan abutan? Nasiglat damat ha. Ngam, amangan mat no rebelde da. Anya? Anya ti amot, Teniente. Amangan no pudno akamang dati rebel. Mabali na kasta. Isuanas kan unay ti panagridam. Kan doble apa naganad. Wen, Teniente. Ala, agi na natin. Tayo bigat.
Baliwan tayo man ang tiagsawar iti kapambantayan. Rosa, abi asaan ka kailangang umunit iti kalapaw? Kadkaduan ka nga aginudo dito'y manang ami. Sana ba ni? Sa anak pa'y makamaturturog. Abi akas lang maburburiburan ti panunot mo manang. Saan ka matimtima? Dahil ka ti mapalpaliw ko kan ka. Rosa, Anya ti pakaburiburam. di ka sasahat tayo. Ha? Pampanunutak no anya ti pagpanagan tayo di kay Kota. Nang ron na pa'y kataddan dagiti soldado. Isudat ti maysa, akalaban tayo. Manang? Naladoma. Pampanunutak ti suman. Kat saan ako niya agsugdi di kay Kota, iti kaano man. Ngam no pampanunutak ti napasamak iti amak. Api natay dagiti awan ng asi. Kan pampanunutak mo tinapasamak kanyak. Ang nadadaol ti arapahap ko. Gapo iti tao anang dadaol iti biyak ko. Kat kayat ko iti agid palas. Manang ami? Pampanunutak dagiti padak a biktima dagiti pasurot ti mayor. Apa kaibilangan, Rosa? Manang? Uray siya. Kaya't kumatyagit palas. Gapoy tinaramid na kanya. Nadatay, itayaw ko. Gapo katapada. Pinagsisinnublatan dakmat dagiti pasurot na. Kabayatan ti kadak iti daychay apasdan. Rosa, Isa ka nga si Manang. Tulungan dak nga gipalas. Rosa, Saan ang mabalin abaybay ang tayo latang ina? Nga agar-aramin iti kinaayo. Naskan ang mabalas tayo ina. Kapandak dito kami. Awan ang katibayin. Makarap atak lang dito, ipatayin ka. Anay. At tanang panay ito sa kakak. Anay. nasakit ka rin ti mapano? Jablo ka. Rupatan lang dito. Jablo. Jablo! Anyatik ka na pulam kanyak. Apay nga ginggay tagat. Sila na ka nakpala dito. Anay. Nasaya at asalutsot. Among ka di, nuan niya ti kasapulakkan ka. Tibiyag mo! Ininutan ka patayon! Agsagana ka! Kasaan ladi ka sakam ti panaot! Panaon ka! Mangrugi iti sakam! Aging ga iti ulong! Rukatan na dito. Mag-rukatan lang dito. Patayin kan! Manang ami, buy-buyahan ka itay. Panpanaon jay balod mo. Anya, Natured ka talaga. Takabaula mga aramidong ti kasta. Ngam siya. Kasla tsak maitured. Kasla agturay lata ti asi iti puso. Talaga ka di apakaragsakam ti kastay nga aramidong iti balod mo? Inutam apatayan? Juan. Gapot ang isuday jay ti lalaki. Anang dadaon iti biyak ko. Manang? Ngam saan ko patayan. Ikakpay iti kundaway ng agbiyak. Ha? Inton mapanak tentero abagina. Palubosak. Kat makamon iti biyag na. Numatay iti dalan nga agsubli iti sidong ti jablo nga amo na. Ha? Kasta ti aramida. Rosa. Apay mo patayim laan yung jay balod mo.
Abay, mga aso. Magagaran kayo, iti ipapatay nitong an? Ami, Kunak man na naparad ka, mga aso. ha? Amo? Saan mo matakayat ang makikita ti aramidat iti day di abalot iti kota? Ngamkas di ti maiparbangkan pa na. Ami, Ipariknak ti kinasaom ti inaramid na iti kanya. Iso abay ang dakla ang iti kayat kung aramidan kan pa na. ngam Ami. Saan dak apakibyangan mga ansong? Aramidat ti maiparbangkan pa na. Nakasta iho. Talaga nga ron, apod nungad da rebelde, ito'y ili kayo. Wan mama, Ay, agasam day tangay naramid da iti maysa a pamilya. Angam, sayang, tadiyo ida naabutan. wan nga ron na. Pinatay dati may salakay. Kat kasta unay ti sangit ti asawa na. Mang mas ti anak na abaro. Ay, kaasi damat, Victor. Kat day tapay ti may sanang karit kanya. Tapno saan kami ngagpatingga ang mga anup kadakwada. Naimbag kumamot no di da pumatay. Ngam nalabos da ba? Wan nga rod mama. Ngam... Oh, Victor, iho. No amobla kumaakanayon ngagtanda nagaktan ka. Mama, Day tatipod no, iho. Ano mabalin kat agikat ka kuman iti kinasoldado. mama. Agpapan kanyak, Victor. Agdanda nagakmat. Nang runa daami kadlando. Anya tinitapan kadakwada, Ante Ella. Wow, Victor. Sabi mo ti Henda. Apay adi dagpakita kanya. Wah, haday tangarot ti pagdanagak. Ngamin nga, saan damot kan nga agpakpakita kanya? Kat, kunaak nga ang mga noad akit di matanda kasi na pasamak kadakwada. Ante Ella, Ni Ami launay. Kailiw kumutan. mangnamnamak nga iti may sangal daw. Agkikita kami. Nang ro nalawanay ni Ami. Victor, Kailo ko ang makita ni Ami, Ante Ella. Ngamjak amot ti pakasarakak kan ko na. anya ti kayat mo asawan iti dayta. Kwa, Ala, saan kan apalutputan maipapan iti dayta? Kat tima ko na, agan annad ka kuma. Nangruna kat narungsot dagiti rebelde. Wan iho. Day kamot ti bagakan ka. Pangaasim. Agan anad ka anaimbag. wan mama. Aramidak dayta. Agan anadak. Para ka na kayong ipagpatid ko. Saan kayo mamigamang sapol ka dagiti rebel? Tsak kaya, amaunaan na kayo dagiti soldado. Mawatam, ti kayat ko asawa. Senyor, Magsubli kayo manan iti kabambantayan, tas apulod nyo dagiti rebelde. wan senyor. Di kaya paabak ka dagiti soldado. Ipakita yo ngawan sirpida dito'y San Isidro. Nalawag. Nalawag, senyor. Salbagkit ti dagita a rebelde. Taiso na pa iti pakataktakan nyo iti panawin nyo. Imbis kumato negosyo. Sana bali, madam? Nalpasan ti trabaho mi di plantasyon. Nairing pas mi aminen. Pataladwa nagbati di plantasyon. Tapno agmula damanen. Tungpalan mi pa lang ti kalikagom ni senyor. Tapno saan da kami agurahan. Awan tinasaya at amaganap piyo dita. Di na pala ipaima kadagiti soldado. Na talaga mat aday ta ti trabaho da. Timang anop kadagiti repente. Madam, maawatan tayo kuman ni senyor. Ala. Ngamjak kaya tabaybayan nyo dagiti negosyo. Wan madam, di ka danag. Saan mi abaybayan? Si Mardeng kayo paikit din iti aramid yung agtakaw iti balay iti babaknang. Iso pa'y kumati kwarta ang matakaw nyo.
tulungan ni Ismael dito'y balay. Kanayon tiyo umay na dito abakay. Wari. Kat tunana nga agawi sakta daw iti mapanag kararag ijay simbaan. Talagamit nga dalat tadag iti mapanijay nga karkararag. Mapanda, mangpasdit iti kandila. Kayat ni Ismael nga umado ti mapanag kararag ijay simbaan. Agure ka. Sino nga mintay dyan nga Ismael? Apay ang masagnan una ijay simbaan. Tinamak kumatay ta. Gamin ko na amay sa kano nga agserserbi iti Diyos. Ha? Kandasing birdsy ka. Kastaya. Iso apadasat man atong palad ti kunana. Inak kasarita dagiti padak ababaka ita karuba. Agmay-may sa kabinto amapan ija simbaan nga agtaran. Ala, sana dakis na itabakay. Aramay dem lata, taawan dakis na. Tanyo! Amay! Rukatan nyo! Ha? Rukatan nyo! Kalpasan na! Ikan nyo iti piring dagiti mata na! Ame! Nainang naman ko kankanti amin, saan ka di? Uwan, ame, uwan. Sige, mabait lang ang tarok katak. Andoy! Tulungan ni Tanyo! Mangansong! Mangansong! Okay, Rosa. Ano tinapasamakan ka? Nabannog ka? Lima ng ami. Apa niya, Ami? Rinukatan dang tibalod. Kalpasan na. Insalog na. Ano niya? Jak amo no mapandan ko tayan. Nga agkakapsak tibalod. Ano niya? Pinagpunag. Mapandapaltugan iti adayo dito puta mangansong. Asin iti kadwana? Datin nyo kinandoy mangansong. Ano niya? Okay, saan yung anak ni Ami ti plano na? Tumukno sa dilangit tigura na iti daydi atungan. Iso na labi. Mapannan uluyan. Surutok itabang ansong. Bayamon. Nasiglat niya, Ami. Amo na ter aramiden na. Angan, Saan na akayat apakibiyangan ta iti kayat nga aramiden iti daydi atungan. Iso abay bayamon, lando. Ame, nakadayo tayo ni Tikota. Anya itan ti aramidan. Ikatin nyo ti piring dagiti mata na. Agraman ti tali iti ima na. Well, ame. Atita! Sige, tungan! Tumaritan! Kat numalis siyang tibala ti paltog ko! Naggasat ka! Ikan ka iti gundaway mo agtaray. Sige! Mapankan! Wala. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Laman nito ka sa magana. Sandat ang makita dito. Adayon, ti pa kangigang iti kanalbuong. Kaya't asawa na ita. Adayo ako kadamada. Kasano ita na itabi? Saan mo na makita pa inito nga? Awan anyaman na. Gapo takasta, ti kayat ko. Anya? Gapo ka dagiti adwa sugat na iti panang pampanakan ko ana. Nalabit nga ipataynan. Kat pagpiyestaan dagiti ayok ti bangkay na. Ha? Tamay sa. Saan na nga amo ti pagturturungan na diti kabambantayan? Saan na nga amo ti dalan na amapan iti ayan ti amo na? Kasano nga ratitan? Agsubli tayon, iti puta. Nautot ng episodan ko. Sa dino ti pagturungan.
Ayan, tindalan nga sublig. Sino na kita? Agkapsot akon. Paulaw akon. Kita nyo! Nitunguan na ito eh. Kanyang pweso! Tungan! Ha? Tulungan tayo! Labas na. Pinaglibas yun itong Juan, ngam patsyok na ipatay ng dagiti sugat na. Saan na ang makalasap day dyan? Kasanan mo makalasan? Saan na ang malasap ti ado sugat na? Masigurado makasta ti mapasamak, ano? Lumakalasap. Nasayaat na. Kasanon, may sagmak na ti kuta tayo. Bitag na. Saan to ang mapasamak ti kasta, mga anson? Saan na nga amot ti dalan nga agturong diti kuta? Gaputad da piring na, idin salog ni. Agpapanpay. Iti kanito ang makalasap. Kamagan tayo manen. Ano yan? Dagiti sugat ko, boss. Sana ba nitungan? Ang damot agas atom tumarang. Agimbagton da kita. Ay ko. Dito ka pa lang, pasdek. Nasaysayat, no dito'y pasdek, ti pagpaimbagam. Antay bagak ka. Ampom ka din, no asino. Tinangalapit kanyang itikastoy. Asino? Ni Ami. Anya. Un boss. Impanda kiti may sati so iti kabakiran. Tinta kiti ponte kayo. Anya tinakita mi jay? Injay ka di ti kota ti rebelde? Yakam mo. Ta awan mo't makita kakuta. Tikinangira ka dandakan niya. Nakakadwa na. Wasig na nakalmas. At dami paltog na. Anya? Nakakaasya iti nararamid ni Ami. Nagpapasa ng kugkog tarkanyak. Pasan na. Pinananak. May paglakit kita nakalasatak. Sana ka na tayo. Anya ita ti pampanunutan nga ramidan? Ito naging bagak, boss. Sa pulak na dyan nga Ami. Patayan. Sayang nga talaga. Sayang. Anya ti sayang. Saan anatirwan na banjo kan pekto dagiti soldado? Anya ti kayat mo asawan. Insalaysay na kanya kinapasama. Pinaltugan dat wa asoldado e kadiser. Agam sonda na tamaan. Kinamat ina dagiti dua soldado. Agam nakapaglemang ang dagos dagiti pasurta. Anya. Apay nga minapaltugan da ida. At kung ay pakita kan iparik na ka dagiti soldado. Asanda ka sa pulan dito'y San Isidro. Anya? So binilin ko dagiti pasurta. Ano at na makita na soldado? Patayin dan. Mapantay jay turog kurang. Kaya't ko tiyang pangin jay. Ya! Ya! Mangipi! Kumamat ka! Ya! Ya! Talaga pagayat mo tumuhan dito'y turog, ma'am. Wan mang igni. Among. Naragsakak ko maita. Kaputadan ni Victor. Ano, ma'am? Ngam, napatpatagpan ko na ti serbisyo na ngam iti siya. Ni Victor? Soldado? Wan, mang igni. Kaya't ko kumamakita dito ay bagbaga na, kaya ayat mo, ma'am. Ano? Yak mo't lata makita. Ito na minsan. Awi sumiti asinda, ma'am. Yam amom kada kami. Talaga kaya't ko makita dito agnagan iti Victor, kaya ayat mo. Wan, bayam, mang igni.
Awisik to. Yan amok to kada kayo. Soldado ka ti kaayan ayat mo, ma'am. Wen, Mang Igni. Sipod ubing. Data ka ti kayat na pagbalingan. Kat ite, natungpan. May san a soldado. Ma'am, sapay ko mata, ma'am, amok ni Victor kaayan ayat mo. Kahit ko makita. Mang Igni! Agdiretso ako ni ti family house mi dito asyenda. Sige, ma'am. Layo na kayo karatangan. Inakitaan na kita trabaho. Sige, Mang Igni. Agyaman nak iti ka ng kuyog mo kanyak ijay turod. Awan na ma'am. Ha? Mabit lang, Mang Igni. Oh! Ni Victor. Ha? Adda ka duwan. Wan, isuda na kita. Victor! Ala, agtugaw kayo pahinaan. Tayo naktulungan ni Nana Marsing ang mangisagana iti pagsasangwan tayo. Mabiit laang, Victor. Sige lang, Rina. Victor. Sika kaday. Wen. Siya, Igme. Kasano ano kasta? Udna may isa kan soldado. Wen. Ay, nagyaman akno kasta Victor. Ang mapay ngay ita ka lang magpakita kanya. Pasensya kan. Makumikumak. Isuadyak nakapaspasyar dito eh. Kat na kayo. Kumusta kayo dito Asyenda Alban? Ay, nasaya at lata Victor. As iti sigod. Igme. Adaman damagakin ka. Nga, anya Victor. Daami kan lando. Amom ka dito ayanda. Ame? Ay. Tsaka mo Victor. Ano, may papankan ko na. Nagtakas ti napasamak kan ko na. Anya tinapasamakan ko na. Siguro ti nakunan ni Ila. Rinamas dagiti pasurot ni Senyor Simon. Di may pagbaga ka ni Ma'am Rina Ngamin di na amuday ta. Ano niyo? Sige, Mang Igme. Agpakada kami iti kadwak. Agkita tanto iti sa bali agundaway. Ato yan ti merienda, Victor. Lading ito kayo na. Ngamnas ka na mapan kami. Agsubyak to iti sa bali agundaway. Ha? Rilera, intan. Anya to napasamak, Mang Igme. Apay akil na at apay manaw da. Jak amo ma'am. Lahat mo tapi manaw da. Adan sa kanun nalipatan da nga aramidan. Basta mo ti kuno ni Victor. Anya matan. Agsublin to kano iti sa bali agundaway. Ma'am, agpakadak mo ten. Namamok mo ten ti kayan ayat mo. Nakargayam. Mang Igme. Sige ma'am. Nakon. Anya matan. Kailiw ko pa'y matngarat. Kailangan mo di papanta. Anya matan ni Victor. Masla di nakayan ay. Masla di nakailiw. Anya ti kunam? Sumalog ta? Wen. Agkurang tayo iti abasto. Katnas ka na mapantaggatang. Sumabat tulangan dagiti lalaki into makagatang tan. Manang, saan nga ta nasaysayat mo damang ansong ti sumalog? Saan? Tuwatan amapan. Agpakada. Sa bagay, talagang agkurkurang tayan. Sige, makamu ka amin. Sumalog mo't dagiti dadno malalaki. Tapno urayan da kayo iti dalan. Wan, Mang Ansong. Agtalakak iti kabalam. Da kayo nga rod kiniro sa timapan aggatang kadagiti masapsapol tayo. Kumusta ang dagiti sugat mo, Tungan? Nasayatan, boss. Ilimbagtan. Awan pagdanagam. Pati namin nakamat ti doktor.
Iso talaga nga agimbag iti husto dagiti sugat mo. Magtitakla tayo dyan kami. Talaga patay, boss. Amangan no di mo ka ba nga napatayin ni Ami? Hello? Mang Rina. Oh, anya tinapasamak ka Mang Rene. Apay anagado ti plaster kita bagim. Adda ka maggayam, Ma'am Rina. Anya ti aramidam dito'y pasdak. Kayat ko lang ti mangiliw-liwag iti kinaliday ko, Mang Bay. Isa na lagip ko ti umay dito eh. Ganda ni dinak pastra kan ti gwardya iti gate. Ha? Ngam ko nakmat. Iti anya aga po adinak pastra kan. Kuha, ma'am. Kayat ko na ang matiaginong iti arak. Taamok ngamin nga ado ti arak dito eh. Podno day ta, ma'am. Kayat ko taglangoy iti swimming pool. Palpasan na. Aginumak iti arak. Sige. Sikati makamo, Ma'am Rina. Anda ni Ma'am Rina iti swimming pool. Inakyalahan iti inuman ng arak. Sige, boss. Nung bilang tagdamag manan, may papan iti napasamak kan ka. Di ka lata nagtagtagari. Apay mo't, boss. Nasay-saya at numamuan na tinapasama kanya. Iti kasta. Nagpatulong ka dagiti soldado kat patiliwan dagiti rebilday. Sana mabalin. Kagura ni senyor dagiti soldado. Ha? Iso di ka latan agtagtagari. Victor, adda ka magdayam. Kung ani mamangad ka dito akin nga to apas at timansyon. Iso ngay mayak. Apay, adda ka di parikot? Adda na amwak kiniig me ija asyenda da senyor Simon. Ha? Anya day ta? May papan kini Ami. Anya? Auntie Ella. Apay adi mo yung bagbaga kanyak detoy. Nga anya? Ari namus dagiti pasurot ni senyor Simon ni Ami. Pudmo ka di, Auntie Ella. Huwag ka. Pudmo ka di! Huwag. Apay adi yung bagbaga day ta kanyak. Apay yung limit yo! Tapno anya? Tapno makipinatay ka kadakwada? Victor, saan ko akayat ang mapasama ti kasta? Sa dino tayan ni Ami, Auntie Ella. Ibagam. Victor, Kaya ko ang makita kan makasarita ni Ami. Ibagam kanyak, no sa dino ti pakasarakat kan ko na. Jakpat chan adi mo mo. Victor, Pangasim. Ibagam kanyak. sakbay nga ibaga. Song batampay dagiti damagak kan ka. Auntie Ella. Awan ka din panagayat mo kan kwan. Tanirina matan, di ka ayan-ayat mo. Dinamag ko da ito'y idin kan ka. Ngam dinak sinumbatan. Kwa. Ibagam tipod no arik ng Victor. Kayat ko amaamuan. Wan. Anya tiwan. Ay ayatek unay ni Ami. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga numay panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Anya. Kinapudno na. Kailiw ko ni Ami. Kanayan na adda itinagip ko. Saan ko apulos alinipat? Victor. Yung, jak mo itong makita. Kat ni Rina. Ay ayatun na. Ibagam tipod no. Jak amo, Auntie Ella. Anya ti kayat mo asawan. Nagayan ayat kayo. Ngam saan mo man nga ay ayatan. Ididamo. Nagayatak kan ko na.
Ngam idiagangay. Jakon marik na day tangayat. Gaputan ni Ami ti adda iti lagip ko. Victor, Dayta tipod mo marikrik na kanti. Iso apang hasim. Ibagam no sa dino ti alam ni Ami. Kaya't ko makita. Kailiw kon. awanan diti San Isidro ni Ami. Pimanawan. Ah. Inasawa ti baknang a negosyante. Kat addadan iti adayo a lugar. Napandan iti syudad. Isuasaan mo na sa pulantay. Tasaan na paraken ka ni Ami. Sana pod no dayta. Saan? Naskag nga aglinliklik kayo. Taamangan no na kayo ay pinlatay. Jakpat yan timbagam, Antela. Amok nga ayatan nak ni Ami. Nagkinari kami idi, nga ginuray kami. Atong palan mi ti arapap ti tunggal may sakada kami. Victor, Jakpat yan timbagam, Antela. Jakpat yan nga insukat nak ni Ami. Amok ay ayatan nak. Kat dumtang to ti kanito nga agkita kami. Mapantan, Rilya. Tanyente, burbur sa anak kan ka. Apa akasta ka? Ini day tarupa ma. Aguray ka man, Tanyente. Asino nga minday jeng agnagan iti Ami? Kaya na ayat ko. Anya? Ni, nadagayam kaayan ayat mo dito ya. Juan, Kat tangay anak ti mayon. Kunak man nung kaayan ayat mo dahi jay. Ay, ti soldado at talaga. Uray sa dino ti ayan na, adda kaayan ayat na. Ne. Seryoso ka talaga, Teniente. ala. Pumanaw tan dito yung mansyon. Mapantan iji kampo. O sige, sikat ti makaan mo, Teniente. Nagpintas ka itilangam itama ng Ami. Saan ka anak awing? Ngam, naurunos day tabuok mo. Nalaing at talaga ni Sunshine na niya. Amo na ti maibagay kan ka. At alat tamot siding itirupa ngayong kabil na. Juan Rosa, Kasanumanan? Mapantan iti tiyandaan? Juan, masapol lamang kagatang takadagiti masapsapol kayo. Sakbay amadanon ti alas 5 iti mayam. Sige manang. Rosa, ang dagiti masabat ta lalaki. Ni Victor, di may isa. Ha? Di mo ipadlaw akit kita mo ida. Oh, at tadan manang. Ni Victor. Juan, isa. Ming-mingan nak. Hello? Miss. Apa nga dumog ka kasta? Umay tan, Rosa. Oy, Ne, nagtartaras da pimano, sir. Kasla. Tinalyaw na ka ba, ne? Mabitlain. Kamakamot dagi jay ababay. At ay ni Victor manang. Kinamat na ta. agawaan ta timag na. Mabitlain, miss. Mabitlain. Di nakigkanan. Miss. Kaininas na ni Ami. Imbalikas mo tinagan ko. Agluluwa ka. Manang Ami, kasasauna ka. Sumbatam. No kasta. Sir, iso niya Ami. Timangay ayat kan ka aging gayta. Anya. No kasta, Rosa tinagan mo, adi? Wan sir. Napintas tinagan mo. Akasmet lang itik tinapintas mo. Awan gayan. Siyak ni Mike. Mike,
Riliera. Ah, natarmat tinagan mo, sir. Kas iti kataer mo. Narabak ka gaya man. Kaya't kabayatan nga agsarsarita dagiti doha. Agsarsarita tamat dito. Pangururayan ta kadakwada. Wen, sir. Bayan ta ida nga aging miliw. Kasayaatan dito'y parke apagsaritaan da. Tanaul-ul mo. Awan ti makasi nga kadakwada. Makipaglagi nitak itinapasamak ken kami. Nupay kasta tinapasamak. Kaya't kung ibagakin ka, nga ay ayatin ka. Victor. Saan po doon ay taanamnan ko kay ka? Nalipatam ka din ti karin karita iti tunggal maysa. Nga ginuray ta. Atong panantadag iti arapahap ta. Ami. Jakpat dyan tinakunan niya ang tihela kanya. Anak asawa ka kano itibak ng panigosyante. Tamok. Kanpat siya klaunay maururayan na. At da ako nami. Katong palag ti karin karita. Saan ako na may karikan ka? Iso alipatan ako. Alipatan ako. Saan? Ay ayating kalagta. Itilaksil ti amin. Saan ako na may karikan ka, Victor? Sige, ingkamin. Mabidlayan ako. Iimak, Victor. Ipataw. Ami. Inakakot na. Kinaya. Ami. Ay ayatin ka. Agyaman na kailangan ito na itangaan natin. Saan ako na may karikan ka? At lipatin na ko na. At nasawa ka. Baybayan na ko na. Ami. Di na ka na. Ami! Nagtardaras na na pimano, Teniente. Isugayam dahil dyan ti Ami. Napintas, ha? Oh, Teniente. Di ka matinagso. Umay ka. Mapanta ni Jikampo. Saan mo ka din nasurutan ni Ami? Kasaritan pa? Saan? Di na kun kahit akasarita pa. Oh my God. Mapanta ni Jikampo. Manang amin. Itay tapay dito nga aglinglingan iti daytoy dakkel apo enti kayo. Gusto mo. Sumartang kan nagsangsangit. Mas daawak kan ka ah. Inbagam kan pa na nga dan asawam. Nga mo kinapudno na kat awan. Ala, ipapas mo kak sangit manan. Tapno makapantan ija tiyandaan. Ay, siyak kamat ah. Siyak ka din lang yung ininom? Sige lang, ma'am. Diyan kaya tiyag siya tita. Naingatan. Ang mga lumabarte ka. Anak, gitin. Danggayan na kon. Di ka ganag. Ibaga ko ni mama at tinanggayan na lang. Ah, ma'am. Ano nga diti parikot mo? Apay nga barbarte ka. Parikot ko? Panagkunak katadda parikot mo, ma'am. Nalidaya ko lang. Gapo ini, Victor. Di soldado? Well, panagkirig na ka. Kasla sa anak, napatay ko na.
Anya ti kayat mo asawan, ma'am? Sana, anak patagkan wana. Sana, anak patagkan wana. Nagsalit ka matan, ma'am. Masahirap. Iti, arami din na. Tinasayat. Ingkay iturog kan, ma'am. Itulog kan, iti bakanta sa iti pastek. Tap na makaturog kan. Saan? Kayat ko naglamas iti harap. Ma'am. Di naglatdan. Bayan na ngagbata. Asilig tayo niti puta. Uwan manong lanto. Para sa? Ano pinapasama ka niya ni? Papaya din matagtagan. Ha? Iko. Nabannog la siguro. Isa ati matagtaga rin. Sige. Pasarita ko lang di puta. Ami. Siya ka din ang bitbit itigam mo. Ay, aman. Sige. Ang kaalaan ng tigam na plastic bag. Tas ikan timang bitbit. Manong lando. Rosa. Kaginanakan ko niya, Ami. Uwan manong lando. Sige, Ami. Mapantay na ito kalapaw yan. Maraming timaka mo dito. Aglutok ito para kada kayo. Amok, nanabanog kayo unay. Ayam. Sige. Mapantang iti kalapaw manang ami. Rosa. May pagkamay ka dito kusina. Umayak mga la iti inuman ni manang ami. Manong lando. Kaya't na ti uminom iti danom. Kat siya kun ti umay mangala. Anya pinapasama kada kayo di kabasera. Apa ka sa nagsangsayat niya? Ha? Inlintag na di pinatanan. Anya pinapasama? Ibagang pumatipod na. Kung amin. Nagkita da ka ni Victor. Ano? Nagsarita da. Tsaka mo ti nagsaritahan da. Anya? Sige manong ha. Tamangalak iti danom. Taipan ko kanyi manang ami. Tuan, nakaumay ka katrabiin. Dito ito parangan ti mansyon, Ante Ella. Kaya't kakasarita, may papangkin ni Ami. Ni ami? Nagulbud ka kanyak. Ha? Imbagam nga dada iti asawa na iti syudad. Ngam nagsarita kami iti aldaw. Anya? Kasta unay asangit na. Mariknak nga ay ayatanak ni Ami. Ngam kaslad damang laplapet kan ko na. Anya? Ibagam tipod no, Ante Ella. Pangasim. Anya akinapudno ti kayat mo amamat. Pudno ka di. Ngadan asawa ni Ami. Imbagakkan kan dayta. Kat adakan ka, no patyam. Sana mamalin. Apay ngayon tulok na mapasamak ti kastoy. Victor, Sana mabalin. aklo ng Victor. Saan aparakan ka ni Ami? Saan? Ay ayatek ni Ami. Sana pudno ngayon sukat ng iti sabani. Ay ayatek ni Ami. Nariknak na itakan ko na. Maasyanak kan ko na. Ibagak nga tan, tipod mo. Kaslawan ti serbiti amin kanyak itinamag. Wan. Awanan ti serbiti amin para kanyak. San anay ti baligik iti biyag. Gapot na pukaw ko ti babae anabayagin nga inayayat ko. Victor, Lumsan ko apat yun nga dan asawa niya ni. Ante Ella, talaga ka di mo amo ti pagnanadan na. Pa. Uwan. Adya ka mo, Victor. Tanabayagan asaan kami anak kita ka ni Ami. Patyanak ko ma. Ante Ella, Kas itiimbaganakan ka. Lipahatem laengan.
Gaputa saan nga isuti na ikari para ka na. Ibilang mula engen akas pagayam mo ni Ami. Agtalinaed kayo nga agpagayam iti tunggal maysa. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay palubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Napanan ni Victor L. Wan, ma'am. Ang niya ti paribot na. Sak maawatan. Ni Ami, ma'am. Ti babae anabayagan nga ay ayatan na. Nagkita da ngamin ijay kabisera. Kat naamuan na nga adan asawa ni Ami. Anya. Dayta ka di iti paglidlidayan na. Naglaulaunay iti rupa na ti kinaliday na. Wan, ma'am. Oh, kaasimat ti anak. Agore. Saan ka di anirina? Ikayan ayat na? Wan, ma'am. Ngam ni Ami ti talaga nga ay ayatan na. Iti pa nagkita da ka ni Ami ijay kabisera. Naibaga na kano ti ayat na. Huh? Kat ko na ni Ami. Addan asawan. Kat dayta tinaglidayan na. Oh, basta gatang. Kaasimat ni Victor. Pagno ka di nga adan asawa ni Ab. Ilibak ko lang. Tapno may sa tipat dyan na. Wan, ma'am. Adan asawa ni Am. Oh, sayang. Kaya't ko kumapay ang makita day tagnagan iti ami ngay bagpakam. Ngam adamat kaya man asawa na. Sayang atalaga. Manang Ami, umasidag dito ayan pa ni Manong Lando. Ha? May bagarabiyo. Kastamat Manong. Sige Manang Ami ha. Umuna akon iti kalapaw. Manong Lando, si kanti mang kadwakan ko na nga ginudo. Sige. Ami. Anda pa rikot mo. Itay payat-payat ka kasarita. Amaw ka dinak lumot lasong batan. Pasensya kan Lando. Nagkita kayo kano ko ni Victor J. Cabecera. Kuna ni Rosa. Uy, saan ana igagara apag tan? Jak ama masalaw ko iti dalan. Kahit anya tinakasama. Imbaga na ayat na. Anya. Kahit kalpasan na. Lando, rumbang ka di pa'y adamagan na ikaabana. Wah, Panagkunakat sa anin, anas kay. Saan ka na pagsaritaan day taban? Ami. Aging kayo ka. Ay itong pailahan. Lando, Panagkunakat ay itong pailahan. ay ayat sa pailaang ni Victor. Ngam imbaga kun kan kuhan na alipatan na kay. Dapot na saan ako na maikarikan kuhan. Kangrunan, imbaga nga daan kun iti asawa. Anya? Kastat yung bagam? Uy, iti kasta. Lipatan na ko. Dapat naman asahan ako na maikarikan kuhan na. Napod nung ay ayatam. Atay nga rin kakastat yung bagam kan kuha na. Saan ka darong bang laan ay laban mo tayat mo? Tapnoan. Tapno lalaisan ganito lang. Nga iso amay sa soldado. Amay sa abak ng tinagtaudan na ang pamilya. Dagkas kanyak laang ti ayatan na. Saan ka di anirina ti may bagay kagwana? Sa iso dati agbagay. Agpadada, adi-adal, tanbak na. Ani, sana day tati pagrukodan tinapod ng ayat. Saan, Lando? Lipato ko, libit. Hindi pa lang may bagbagam day ta. Ano maging day ta?
Isupay lang kay ayatam. Kaya't asawan na ita. Apolos adi mo malipatan. No talaga nga ayatam. Apay adi ka mapanitiayan na. Pumanaw ka dito ikuta. Anya di kayat mo asawan. Bayamon ada kami timang ituloy ti amin. Pumanaw ka dito eh. Kat mapankan itayan na Victor. Naragragsak ka itayan na. Kinamaan day ta nga ibagbagan. Ala, mapankamat kan iti kalapaw mo. Tas muragak matan di ta kalapaw mo. Sige. Inakon. Naimbaga rapihin. Masaksaktan ka, Lando. Ngamla dinita. Sa talaga nga awan ay amari kinakin ka. Nudikat maysa anapatag apagayam. Kumusta nitong ano? Sumaysayatan ti kasasad na, senyor. Masaya. Urayan nyo. Nga gipagitios to. Kalpasan na. Agtakuyog kayo iti ayan kag iti rebelde. Talaga na ito ti aramidin ni senyor. Lalayangan nyo pa. Masapulad na kayo ti makapaksyat ka na iti rebelde. Iti kasta, maidayawak iti osto. Adag iti pasurot ko lagayam ti makapaksyat ka na iti rebelde. Senyor. Kat mapasamak da ita. Ika kayo iti gungguna. Sige, senyor. Urayan ni nga gimbag nitongan. Ay suro na tikuta dagiti rebelde. Tigme, kahit ka kasarita. Victor, si kamot gayam, sir. Anya, sir? Talaga sir kamot itan. No idikit, Victor, kung kunaklakan ka. Kita sa anin, kaputa soldado kan. Iswa sir di awag kumuttenken ka. Saan? Victor, kunamlat na kanya. Basta ka day. Anya ti ko na madamagam, Victor. Igme? Amom ka din sa dino ti pakasarakat kini ami? Ha? Ay, wa? Ibagam ko matipod no. Sa dino ti pakasarakat kini ami? Aguray ka man, Victor. Papaya, sa pulam ni ame. Kaya't ko nga ikalaysan. Ha? Matulungan na ka di. Ay, wa? Ay, tinitag Victor. Ang jak mo tayo ni ame. Jak mo't namin makit kita. Ah, Uy, day tati, pudno. Jak mo makit kita ni ame. Mang Igni, May, ada kamot ma'am. Sayang, di mo na danon ni Victor. Ni Victor? Imay ni Victor dito eh? Win. Wah, siya lagi bitisap sa pulan na. Ay, kwa, ma'am. Nagturungan na ngayon. Ay, jak amon basta kunana mapalin. Sayang, jak na danon. Aguray ka. Apil ka no? Isap sa pulan na ka di? Ma'am. Saan mo't sikati sapsapulon na? Ha? Ay, ipagaktipod no, ma'am Kwa, ni ami ti sapsapulon na. Ha? Apil ka no ni Ami? Kunana kayat na kano nga ikalaysa. Ano? O ito man ti imbagam, Mang Igni. Kuna, kayat na kano nga ikalaysa ni ami. Ano? Basta ti ko dan. Jak kuma ibagan ken kati kasta na ibagana, ma'am. Ano may met mitlag maamuam. Ti kasta saan kan mangnamnamak ken kuana. Saan? Saan? Apod na dahi pa, Mang Igni. Saan? apay adida ang muti ayan niya. Anya talaga tinapasamakan ko na. No di na ko maintarayan iti day di apa nagkita mi. Nalapit. Naamuak no sa di no ti pagnanalan na. Dajakpat siya nga adan asawa na.
Pumanaw akong dito yung Alban. Agsubli ako ni Jack Abisera. Victor! Oh, ni Rina. Uray na, Victor! Kamakaman na. Victor! Kaya't ko ang malawlawagan ni amin. Rina, Ano ni Mang Igbi kaya't mo kanong ikalaysa ni amin. Kaya't kanya sa wanday ta. Asaan nakapod no ngay ayatan. Ngayon ang lilaw naglagayam. kwa. Pakawanan na, Karina. Yung naamiris ko ani ami gayang ti talagang ay ayata. Pakawanan na. Kat pangasim, di na kumagurahan. Napatik ka kanya. Ngam kasmay saan na singad apagayam. Pakawanan na, Karina. Tasaan asikat ti ay ayata. No kasta, tenyente, inamin nun kay ni Rina? Ano yung ami ti ay ayatem? Juan, Riera, Kat, anya ti ko na. nagsangsangit. Uwan mat tenyente. Asino mat ngiti di agsangit iti kasta? Ay ayatem na ka. Kat impakita mo ti panagayat mo ken kuana idi. Kat ita, mamuan na asaan mo gaya mapud no ngay ayaten? Madimot ah. Ako na. Bidot ko. Sakti aking basol itikas na mapaspasama. Bakit? Kasan mo ditan, tenyente? Agpakpakasin ni Rina asam ko awas-wasan ti ayan ehmi. Ngam talaga awin aswaskon. Ay, kaasimat ang arod. Sapay, beautiful, tenyente. Saan na day ta, ha? Sexy pa eh. Awan maramidak. May mayatan ti kasting nga naramid ko. Ngam ti agnanayon amang namnama iti panagayat ko. Ajak tumit lamay paay. Sa bagay. No ita. Saan nakamalipatan ni Rina? Ngam patsik na ito nagangay. Makasarak tumit lang iti lalaki at talaga aparakin ko na. Ano yan? Tas lamat yung drama iti sine, tenyente. Sa bagay, talaga akas tatibiyag. Kasla drama, no daduma nang iti paspasama. Ngayon, pudno man ang mapaspasama. Ni mamrina ti dimtan. Anday tan. Naimbag nga oras mo, Ma'am Rina. Saan ang tadi ama kasi nga kada kayo di Master? Saan? Anya ti masapol mo, ma'am? Kaya't ko ti uminom. Yag, Manan? Apay nga ma'am? kaya't ko ti mapanitip. Surutin na kay Jay Mangpay. Mangyat kamatan itian. Ha? Sige ma'am. Umunakan ijay swimming pool. Isarunok ti arat. Kastagayam tinapasamak. Linuko na kaday jay a Victor. Wan, Mangpay. Iso ang sakit pinakam. Awan ba inday jay a Victor? Nas ka na maamuan da ito ni senyor. Saan? Di mo ipagpakaam kini. Diyak kaya't ang maamon. Anya? Ikalim kanya adi mo ibagbaga kadakwa dati may papaniiti day. Sige. No dahil pati ko nam. Sige, Mangpay. Nakon. Ay, papa na, ma'am. Nabartekan. Itin kampo na kiti soldado. Tapaltugas amin. Ida. Anya? Linoko na. Yawanan bay na lalaki. Saan, ma'am? Ingkay kat iturogan. May sagmakay ti kastang aramidam. Saan? Inak paltugan ni Victor. Ijay kampo na. Tawanan. Agpagungganan. Pau-awir mat na iti ataw. Ayan. Ito si Dikotchek. Iyag mo si Susek. Sige lang.
agriyaw mo kalata dita. Ngamsan ka makarwar dito pasda. Anya, adda ni Rina itiselect ko. Anya ti aramidin na ditipasda. Imay nagbartak, madam. Anya. Nagbartak? Iti anyaga po. Trip na la siguro, madam. Imposible. Amangan no adda parikod na. Kastan sangag paiso, madam. Aber, anya ti parikod na. Diya ka mo. Tadi namat imbaga, madam. O sige, sa inak kitaan iti silen. Agsang sangit man. Masip man. Rina, apay nga agsang sangit ka? Mama, Kan nabartok ka? Apay? kaya gunti matay, mama. Matay ang salangan. Anya? Kaya gunti matay. Ang pagkamatay ang salangan, mama. Ibagam kanya kitagkaskas ka. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, diyo liwaya na dinggen, itituloy iti tampok na istorya tayo, dito ilaing programa tayo, Iloko Love Stories.